Shalom dan selamat pagi. Tajuk renungan kita pada pagi ini 29 Oktober. Hormat dan patuh. Dalam Kejadian 27 ayat 8 dan 13. Maka sekarang anakku, dengarlah kata-kataku dan lakukanlah apa yang kuperintahkan kepadamu. Kata ibunya kepadanya, akulah yang menanggung kutukanmu itu, anakku. Dengarlah saja kata-kataku. Pergilah dan bawakanlah aku anak kambing 2 ekor itu. Di usia tuanya, Ishak meminta anak kesayangannya Esau untuk membawakan baginya makanan kegemarannya supaya dia kemudian boleh memberikan anak lelakinya ini berkat untuk hak anak sulung. Ribka mau anak kesayangannya Yakub untuk menerima berkat itu. Maka dia merancang untuk mendapatkan berkat itu daripada Ishak melalui penipuan. Dia memberitahu Yakub apa yang harus dilakukan untuk mendapatkan berkat itu dan bersedia untuk menanggung murka Ishak dan murka Tuhan ke atas dirinya sendiri jika itu boleh memastikan yang Yakub akan menerima berkat tersebut. Perkara yang menyedihkan ialah bahwa dia berakhir dengan membayar harga tindakannya dengan tidak pernah bertemu lagi dengan anaknya Yakub dalam hidup. Hukum Tuhan memberitahu kita, hormatilah ibu bapakmu supaya lanjut usiamu di bumi yang Tuhan Allahmu kurniakan kepadamu. Dalam Keluaran 20 ayat 12. Dalam kebanyakan kepercayaan dan budaya, ibu bapak dihormati, dijaga, dan dipatuhi oleh anak-anak mereka. Persoalannya ialah sejauh manakah kita harus mematuhi perintah ini. Pertama-tama, untuk menghormati ibu bapak kita tidak berarti harus mematuhi mereka secara membuta tuli. Terdapat beberapa batas pada apa yang seorang boleh dan harus lakukan dalam keinginan kita untuk menuruti roh dari hukum ini. Kita boleh dan harus coba untuk menghormati bapa dan ibu kita selagi ia tidak melanggar mana-mana hukum atau kehendak Tuhan yang lain. Selagi ia tidak membawa kepada sebarang perbuatan yang haram, tidak beretika, tidak bermoral, dan selagi ia tidak menyebabkan mudarat atau kecederaan kepada diri sendiri atau kepada orang lain. Apabila kita mengabaikan pasangan kita untuk menghormati ibu bapa kita, kita boleh jadi melanggar roh dari hukum ini. Semasa penciptaan Adam dan Hawa, Tuhan menyatakan dengan jelas bahwa sebaik saja sepasang suami istri itu berkawin, pasangan mereka mengambil kedudukan yang paling penting dalam hidup mereka. Sebagaimana Alkitab memberitahu kita, itulah maka seorang lelaki meninggalkan ibu bapaknya dan bersatu dengan istrinya, lalu mereka berdua menjadi satu. Dalam Kejadian 2 ayat 24. Kata-kata ini adalah sangat penting sehingga ia diulang sebanyak 3 kali di tempat lain dalam Alkitab. Dalam Matius 19:5, Markus 10 ayat 7 dan Efesus 5 ayat 31. Kita harus berhati-hati untuk menghormati ibu bapak kita sementara kita tidak mengabaikan pasangan kita. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih untuk berkat ibu bapa yang Engkau berikan kepada kami. Semoga kami memuliakan mereka dan menunjukkan hormat mereka, kerana dengan berbuat demikian kami juga memuliakan Engkau. Amin.